Achievement Award kelong Kathar sangho, lalu alangli ke kangsai abang thupon. Pen chenglok kadokave atum aphan karbon pajirlo. Lalo lasi ilitum Lokimo aningkanvang kami kado kenangsot ba ke kachisik. Si pini ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje pining ilitum Borjan along chatai kethekpon Bokajan Rong Kangthir along block aphir athu aklam along kebipon. Bangso alamthe nangtum media korte. Singmi Rabang abangphu atum nanglitum nohok le do sitame dak Rurak Sera Sarpo achatai along nangkepaleji aphansi pachinilo. Nanglitum aphan dak lamthe pachanpon nang pen neli isi asai do. Lasi nanglitum nanglitum aphan prapjin pen dak Rurak Sera Sarpo achatai along si pini nangkepale serakji aphansi chiningrilo. Pining asengkan aphan neli kechengsi neli kepudamji pini laso achatai kedamtang aningkan an neli isi kechengsi abangke aklam aphan lapen nangkekim nangkerangpi lun kan achatai Kangthir arong ta Rong Kangthir pulo. Sonthotsi alanglitum ladak Tirikam Amei meiphu pen chenglok kongchunbang lapen klemrappet a-sub committee atum do-an lapen Karbi det kali, akaprek kaprek akhei atum dak Assamese, Bangali, Nepali, Kuki, Naga kedo kachiyo di pinak Miya, lapen ke dak Garo, lason akhei atum an tame ladak kekim kerang along pen chenglok nangkepi nangkepajirdun. Laso angthek pining neli dak ketheklong sopon isi abangke kangjang pi thek am longlo. Lapen anpar lagi ilitum laso Rurak Sera Sarpo achatai along. Rong pha tame. Rurak Sera Sarpo achatai kachepate kangku. Alangli ke non chot ke. Ingpu pon ingpo. O alangli. Lasi aphan chongtin pen kevang ahut suri abangphu abangpi atum. Nanglitum prapjin pen dak Rurak Sera Sarpo achatai along nangkepaleji aphansi pachinilo. Labangso pini ta ke ladak kachepate sitame ilitum chengpon ik pinpo. Rinong chingki kekan kachepate sitame chengpon pinpo. Lasi nanglitum paphit phit pen ladak Sangchong pen kevang ahut suri abangphu abangpi atum nanglitum prapjin pen dak Rurak Sera Sarpo achatai along nangkepaleji aphansi pachinilo. An ilitum dak aro pen nangchetongdun ariso ejang atum ta pini an lun kan ilitum non chengponpo. Lasi peda pasai kedengpon abangke ilitum ke song lapen isi kepachini. Laso song alama kangthur pini aluhi nangchetongdunpik. Laso aluhi along ilitum ini niphai 29 arni kachepate ponji ason amo. Tiri pi pen lapuson ik helo nanglitum arju ik tha. Ilitum nangchetoidunlo, laso nangchetongdun tame ilitum ameiphu Humsing Bey pen chenglok. Observer Kangbura Timung. Non Rurak Sera Sarpo achatai kachepate nangpu ingpu pondet aphi lo tangte. Rurak Sera Sarpo achatai along rinong chingki kekan kachepate sitame chengpon ik pinpo. Labangso aphi lo tangte narluji team lake choran kengpi. Lapen arni tini apor porphai 2 pen lo tangte hacha kekan kachepate sitame chengpon ik pinpo. Asai deng dengponlo, lasi labang thot. Lapen labangso aphi lo tangte porphai 3 ra non minute 15 apor lo tangte CEM apharman ajai mek pangjan sitame ilitum dak pini ke chengpon ikpo. Ardom ardi pen alangliphan ta pinlut kaiponlo. Lasi pini asai angdeng an nanglitum ta nangkhomridun pen laso ilitum Borjan aphan ta an susi lamthe kepale ponji pu nanglitum khomri pen lasi neli thek pen non an kachepate chengki aphrang aphrang alamthe neli an nangsi neli nanglitum mane pachini pon theklo lasi mo por kaprek si nangtum. Operator abangphu abangpi atum. Nangtum an juta. Lor chuti achatai along hadak. Suri suri akardom nangpajirsi. Nanglitum nahok le do sitame prapjin pen lasi kethi.